sabihon ko sa saindo, dahil po ako kumbinsido na ang golf course is for public use or purpose. Ang magamit po kayan mga mayayaman. Paglilinaw lang siguro sa part ng DNR, kabali ba sa permitting requirement before you issue the needed clearance itong maghahali sa Department of Agrarian Reform? Kasi public knowledge admitted that the subject properties are prime agricultural irrigated rice land. And si mga yaraon po digdi, mga farmer beneficiaries, nagpasairaron po sinda kan programa kan gobyerno nasyonal, Comprehensive Agrarian Reform Program. And sa punto pong ini, lilinawon ko, itong rulay manunungod sa bayad na ba talaga sinda. Ang sinasabi po kan Kapitolyo, bayad na ngaya ang mga lot owners. Pero sigurado ako, mga lot owners po yan. May sadiri kan daga. If you have CLOA na pig-issuean sa Indo, di ba may mga CLOA? Si isa-isa may mga CLOA po digdi. Farmer beneficiaries na may CLOA. Dahil may CLOA po sinda ang may sadiri kan daga. Kaya dahil pwedeng sabihon na bako sindang lot owners. Farmer beneficiaries who are lot owners. In fact, kung bako sindang may sadiri kan daga, dahil nagdesisyon ang Regional Trial Court on their intervention, recognizing them as owners and therefore they are entitled to the payment of just compensation in the amount of 567 pesos per square meter. Pero ang problema po talaga dahil daipig re-recognize kan Kapitolyo itong decision na ito kan Regional Trial Court. That is the reason, attorney, kung nag-appeal ka mo sa Court of Appeals. Otherwise, kung pig-acknowledge na nindo ito, dahil kung mo nag-appeal, binayadan ako ta. And sana ang pakiulay ko sa gabos na yaon digdi, even public officials, let us try to be more humane. Sana mas mangibabaw si pagiging makatao ta, si nagmamalasakit sa kada saro. Kamu daw po ang ibugta sa kamugtakan kan mga farmer beneficiaries. Na dahil sa ginigibo asin nangyayari po unyan, nawara na po nin pigtatanuman. And yet, na-discover ta po unyan out of 214 hectares. Sain gagamiton? Golf course, 54 hectares para sa golf course. And igwapang 134 hectares na imalinaw kung ano ang pagkakagamitan kaini. Igwang representation sa korte na arog kaini ang proyekto, ngunya na araman ta ang detalye. Golf course, 54 hectares. 134 hectares na ita pangayaram kung saan gagamiton for future development. Ini po si magkakapirang concern na sana makabali po sa magiging determination kan DNR, EMB. As in sana, madangog po ang boses kan mga kasaraditan, kan mga tios, kan mga farmer beneficiaries na yaon po digdi.